Syalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita, tetap bersemangat man banta kerina. Puji Tuhan, i bas kesempaten enda, banci denga kita rembak i bas kegiatan pelayanan i tengah-tengah gerejanta, kebaktin perpulungen jabu-jabu minggu enda. Sope si orati kata Tuhan, si peseh kari pendetanta Tarigan mergana, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Kam Bapa si itandai kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, malem tuhu ate kami i bas kesempaten enda, banci denga kami ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabu kami, gia seh paksa enda Tuhan, ilakoken kami secara virtual, tapi percaya kami, Tuhan si ngajari kami ngelakoken enda kerina alu tetap ngandalken Tuhan, tetap penuh konsentrasi. Tuhan si masu-masu pendeta kami pe si mpeseh kerna kataNdu kari man kami. Kam si ngkuasai pendeta kami, Kam si ngkuasai ruang lingkup si ipakeken kami i bas paksa enda. Tuhan, bujur pe ikataken kami man baNdu, kuasaiNdu pe perpulungenNdu kerina Tuhan, maka banci pe ersikap guna ngaloken kataNdu. Bujur Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sope siserahken perpulungenta enda man pendetanta, kerna bahan PJJ-nta si man oraten ibuat i bas Titus 2 ayat 11 seh 15. Tema, Lias Ate Tuhan si Ngajari. Enda erkaiten ras pentingna pembinaan warga gereja. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 197, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Man bandu pendeta kami, iserahken kami perpulungen enda man bandu. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Seh ka kita genduari paksana bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabu. I bas minggu enda, e maka sope kita ndengkehken Kata Dibata. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur Tuhan, ku adep-adepenNdu malem kel ate kami. Igejapken kami denga pengarak-ngarak Tuhan si sangat luar biasa i tengah pandemi COVID-19 enda. Paksa enda tatap Kam ku bas setiap pusuh perukuren kami si ermuas melehe, guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah. Ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas paksa enda ibuat i bas kitab Titus pasal 2 ayat 11 seh 15. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita engkuasai dirina. Engkuasai dirinta. Bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate, si iarapken kita e me kerehen si nalsal Dibatanta si mbelin, ras si engkelini kita Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakekenlah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema perpulungen jabu-jabunta, emkap lias ate Tuhan si ngajari. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, melala kalak Kristen genduari, labo ietehna kai si tuhuna misina nggeluh i bas doni enda, labo iangkana. Engkai maka Dibata namaken ia nggeluh i bas doni enda? Melala kalak Kristen tehna maka ia enggo iserapken Dibata i bas doni enda guna ndahiken dahin majekken kula ni Kristus. Tapi labo dahikenna kenapa? Engkai? Pertanyaanta tentu turah. Si peteluken, melala kalak Kristen genduari tetap jalan di tempat. Janah labo lit ukurna ngelakoken misi Dibata. Tapi ku gereja, reh ia ku gereja. Ku perpulungen, reh ia ku perpulungen. Tapi labo ietehna engkai makana ia ilebuh Dibata. Tentu, pertanyaan demi pertanyaan enda erbanca kita paksa enda nungkun, kai nge kira-kira si menjadi penyebab? Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi perpulungen e labo iajari, uga nge tehna guna ndahiken dahin e? Si peduaken, adi perpulungen e labo ia ibimbing guna banci ndahiken dahin e, uga teknikna ngelakoken dahin e, uga carana guna ndahiken dahin e, bagaimana mungkin mereka bisa berbuat? Kita sadar situhuna bahwa nggeluh e merupakan sebuah proses belajar. Jadi kerina nge situhuna lewat mekanisme. Labo enda terjadi bage-bage saja, tidak. Menjadi orang Kristen, memang kita dem alu perkuah ate Dibata. Kita nggeluh i bas lias perkuah ate Dibata, tapi e labo hanya membimbing kita guna menjadi orang yang mampu melakukan tindakan-tindakan secara imani. Tentu perlulah ia ibimbing, perlu ia iajari, ia perlu iperlengkapi. E baka kap kami jemaatta, bicara enggo dewasa pe umurna, maka ia tetap perlu guna iajari. Jemaat perlu terus diperlengkapi, segelah ia erlajar tetap uga kin situhuna jadi saksi Kristus i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, orang Kristen yang dewasa secara iman, adi sinehen bas ayat 12 bas Titus enda, ikatakenna alu mbages, lias atena e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni enda. Akap kami ini catatan yang pertama si ipedarat i bas Titus pasal 2, ya. Orang Kristen yang dewasa, dia menyadari bahwa lias perkuah ate Dibata e nge si membimbing ia guna kai, guna ndarat i bas kegeluhen si mengandalken sura-sura doni. Si peduaken, kalak Kristen dewasa tentu ngasup ia ngkuasai dirina. Selanjutnya, orang yang dewasa secara iman, ia nggeluh alu bujur. Dalam bahasa Indonesia katakenna, dia adil dan bijaksana. Si peempatken, orang yang dewasa pasti ia akan ersembah man Dibata. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me akap kami sada hal si perlu diciptakan. Bagaimana setiap jemaat betul-betul ngidah, makana ia genduari nggeluh i teruh perkuah ate Dibata janah itadingkenna sura-sura doni. Adi selama enda lanai ia pernah ngelakoken, ya, penembahen man Dibata, la ia reh ku bas kegiatan-kegiatan perpulungen, jabu-jabu ras kai si debanna, tentu dia perlu dibina supaya apa? Supaya ia kembali nggeluhken kegeluhenna sesuai ras sura-sura Dibata. Adi siinget cerita tentang Kornelius i bas kitab Perbahanen Rasul, menarik siakap sebab kai? Sebab Kornelius ketika dia dilayani, e maka idahikenna pendilona sebagai kalak si erkiniteken man Dibata, walaupun ia labo kalak Jahudi. Tapi ia tutus tetap ersembah man Dibata, idahikenna dahin pelayanenna, emkap kai? Nampati kalak musil. E maka tutus ia tetap ersembah man Dibata. Wah, sangat luar biasa. Arapenta tentu lewat program pembinaan warga gereja, maka setiap ngawan ni perpulungenta ngasup menjadi Kornelius-Kornelius kecil yang memberikan dampak. Dia sekalak komandan pasukan Itali, tapi ternyata mampu menarik banyak jiwa untuk datang kepada Tuhan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, gereja seharusnya adalah gereja yang membina, gereja yang mengajar. Berarti adi kita ngatakenca bahwa gereja adalah gereja yang mengajar, gereja yang membina, jemaat harusnya terus diberdayakan, iajari guna ngasup ndahiken dahin majekken kula ni Kristus. E maka akap kami tugas yang cukup penting di masa yang akan datang itu adalah uga makana program PWG, pembinaan warga gereja, perlu itingkatkan terus-menerus. Perlu ibahan program-program si erbanca jemaat makin ngidah peranna i bas doni enda. Segelah ula sempat lit pemahamen jemaat ndahiken dahin majekken kula ni Kristus, ndahiken dahin pelayanan penginjilan itu hanya sebatas dahin pertua, diaken ras pendeta. Mereka tidak perlu terlibat, sudah ketinggalan jauh akap kami. Sebab kai? Kerina kita si enggo idilo i bas kegelapen nari menuju terang Dibata si ajaib, kita punya tugas guna terlibat i bas dahiken dahin pelayanan. Sada pe anggota jemaatta ula sempat bahwa dia tidak punya peran penting dalam kehidupan pelayanan. Ia perlu ilibatkan secara langsung. Sebab kai? Secara prinsip PWG jemaat kita itu ada pada garis depan. Lit deba ia jadi guru, lit deba ia jadi pedagang, lit deba ia jadi pegawai, lit deba ia jadi kalak si erdahin i tengah masyarakat. Sangat luar biasa. Seharusnya mereka itu adalah front terdepan guna menyaksikan dahin-dahin, majekken kula ni Kristus. Mereka yang terlibat secara langsung bersentuhan dengan masyarakat banyak. Tentu dahin enda merupakan dahin yang cukup penting. E maka akap kami, tema i bas minggu enda adalah tema yang sangat luar biasa, lias ate Tuhan si ngajari. Mari kita terus diajar dan kemudian kita ngajar. Mari kita terus dibina dan kemudian kita menjadi pembina. Mari kita terus memperlengkapi diri. Segelah kai? Segelah kita pe kerina siap untuk diutus menjadi saksi Kristus i masyarakat. PWG adalah tempat, PWG adalah dapurnya jemaat, dipersiapkan untuk apa? Ndahiken dahin majekken kula ni Kristus. Amin. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken Kam enda, segelah kami pe ngidah. Maka kami kerina ngawan ni perpulungen terlibat. Kami labo jadi penonton, tapi kami jadi pelaku. Terpuji termulia Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Seh ka paksana, sipepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 451. Siendeken kari ayat 1 saja. Melerlah pasu-pasuNdu, bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenNdu. Pasu-pasuNdu e mulu gegeh kami, enggo kap meler metuhu si demi geluh kami. E maka, ertoto kita kerna persembahenta bage pe ras doa syafaatta. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab kataNdu enggo ka ialoken kami. Pasu-pasuNdu kataNdu enda, Tuhan, seh maka kataNdu si ialoken kami ndai banci idalanken kami, bage pe jadi ciken man kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, seh maka arah si e pe terpuji gelarNdu si badia. Jenari Bapa, ertoto pe kami kerna kerina kami, anak-anak Tuhan, ngawan ni perpulungenNdu, terkhusus ngawan ni perpulungen i GBKP Tanjung Sari enda. Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina. Tuhan si ncukupken kerina kebutuhen kami, kerina kebutuhen kegeluhen kami, Kam si ncukupkensa, Tuhan. Tuhan, bereken kesehaten man kami kerina. Tuhan, KesahNdu si Badialah tetap si njayam ras si negu-negu kami, si njaga kegeluhen kami. BerekenNdu man kami tetap kesehaten, Bapa. Bujur Tuhan, bage pe Tuhan ertoto pe kami, maka kerina kami ngawan ni perpulungenNdu, belang-belang GBKP enda, terkhusus i bas perpulungen GBKP Tanjung Sari enda, segelah banci min kami ikut muat bagin, ras banci pe kami mendukung kerina program si enggo iaturken gerejaNdu, bage pe program PWG gelah banci erdalan alu mehuli ras reh paguhna pe kiniteken perpulungenndu i GBKP Tanjung Sari enda. Bage pe kami i bas situasi negara kami enda, i belang-belang doni enda, Tuhan, i bas COVID-19 si seh paksa enda tetap mengganggu kami, Tuhan. I bas si enda radu ras kami kerina ertoto ras mindo man baNdu. Mekuah ateNdu kami. Kam mereken serpang pulah, Kam mereken perlindungen man kami kerina. Sampati kami, Tuhan, mekuah ateNdu kami. Tuhan, Kam banci maka terhindar kami i bas pinakit enda nari. Mekuah ateNdu rinin kami, Tuhan. KuasaNdu lalap njaga kegeluhen kami, maka banci pe kami terhindar i bas pinakit si banci kebiaren man kami kerina masyarakat i belang-belang doni enda. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami kerna kami kerina perpulungenndu. Pasu-pasundu kami kerina, maka i bas minggu si reh pe pagi, Tuhan, kami banci ngikuti perpulungen jabu-jabu kami, aminna pe ilakoken secara online denga. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami kerna persembahen kami, sebagin pemerendu pe enggo ipepulung kami, guna ipersembahken kami, bage pe pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Pasu-pasundu persembahen kami enda, segelah banci pe ipakeken kami, ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe si tading i bas kami, Tuhan, Kam si masu-masusa, maka banci pe ipergunaken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan, ertoto pe kami kerna serayanNdu, pendeta kami, si enggo peseh kataNdu ndai, Tuhan. Kam tetap si njayam kegeluhenna, Kam tetap si masu-masu keluargana, si masu-masu jabuna, Bapa. Maka serayanNdu enda reh paguhna, reh meteguhna ia i bas pelayanenna guna pembarken beritaNdu. Bujur Tuhan, bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton ras pemindon kami, erpengarapen kami idengkehkenNdu, sebab reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto. Mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Gundari enggo ka dung silakoken perpulungen jabu-jabunta. E maka, jaga kesehatenta, tetap sipatuhi protokol si ikataken pemerintah. Maka tetap kita sehat, maka banci ka pe siikuti PJJ-nta i bas minggu si reh. Bujur. La kap nggit nimbak labo nggit nogan, maka dahikenlah alu.